Novogodišnja pjesma. Hajde da ove godine umjesto jelke okitimo srce i snove, pa da se ulicom raspe ljubav i okiti sve godine nove. Hajde da od smijeha napravimo vijenac snažan, vijenac pravi, pa da njime ukrasimo lica, predivno pristaju svakoj glavi. Hajde da dijelimo riječi ljubavi uz šarene bombone, hajde da od pjesme i muzike svi hodnici u gradu zvone. Neka odbrojavanje počne, uz kolače mirišljave sočne. Dok čekamo najdraže djeda, nek idu želje preko reda. 10, 9, magični snovi u krevet. 8, 7, da samo radost ove godine gledam. 6, 5, ljubav za cijeli svijet. 4, 3, da smo veseli svi. 2, 1, da svaki je dan sreće vrijedan. Aleksandra Vujisić. Božić na čarolije. Jeleni su vukli čeze, sveckali su i praporci, skupili se na bržuljku djevojčice, mladi i momci. Dijelio se s njih kolabu, pod jelkama iskre zlate, uskliknuše svi ko jedan, stigao je Božić bata. Čarolija što nas ovi, cijelo večer ne prestaje. Ko se ne bi veselio, Božić bata izdašan je. Na rođenje Hrista sina, varnice se umnožiše, na usnama samo želje da Bog danas bilo više. Da nas minu sve pošasti, da ne bude nigdje rata, da čuvamo svoje zdravlje ko najljepši krčak zlata. Goran Dux Popović. Razvigor, molitva pred spavanje. Malen jesam, jedva da stojim, možda čak ne znaš i da postojim, ali se malen mrav večeras moli da svu djecu Bože neko voli. Da Bože rastu, ljubav im treba, onako pregršt, visoko do neba. Zagrljaj topli što odagna boli, Bože nek svu djecu neko voli. Podari Bože svakom djetetu neke majčinske ruke, svilene meke, i ono što nam je svima milo, sigurno toplo očevo krilo. Bože, i ti si bio dijete, možda ne sa ove planete, mali se mrav večeras moli, učini da svu djecu neko voli. Milica Radojičić. Božić. Smrtnima je rođenje, djeteta koje ugrijaše slamom, uz pucketanje na vatri cera, najavilo spasenje kroz vaskrsenje. Danas tim plamom sija iskonska vjera. Goran Radojičić. Razvigor. Baba Marta. Ljutila se baba Marta, na levu je nogu stala. Od jutra je sa jarcima i sa dedom ćeretala. U inaću da otrčim i najavim prvu rundu, golobradu ciču zimu savladaću za sekundu. Deda sluša pa se čudi, ali nema kud. Ženska glavo, ne izlazi, džaba ti je trud. Zar ne čuješ kako vjetar u planinu svira? Još je rano za ispašu i frulu pastira. Nasmija se baba Marta i pomisli. Sve mu džaba, uskoro će novi život, procvjetaće visi baba. Dosta mi je snega, leda, mećava i mraza, jedva čekam da otopli ozeleni šumska staza. Okrenu se baba Marta i zalupi vrata. Umislio stari deda da je veći od Sokrata. Krenu baba sa jarcima naokolo pa na put. Viknu deda. Stani ženo, ogrni se u kaput. Belo stado razigrano od 9 jarića požurilo, pojurilo do prvih cvjetića. Iznenada nebo prekri neka boja siva. Zapita se baba Marta šta se to zbiva. Šta se ovo zbiva? Smrznuše se beli jarci od pogane zime. Lice bridi, prsti trnu od te grozne klime.
Vesna Radović. Dve novogodišnje jelke, Lica, Baba Jela, stara novogodišnja jelka, Jelena Jeca, nova novogodišnja jelka, Pahuljica, Deda Mraz. Dešava se ispred stolice na kojoj treba da stoji novogodišnja jelka. U novogodišnjoj sobi 31. decembra bilo koje godine. Prva scena, Baba Jela. Na scenu je ukrašena novogodišnja stolica. Sporim koracima ulazi Baba Jela bez jednog ukrasa na sebi. Pogurena kašljući vuče na koncu svoj stari novogodišnji paketić i seda na stolicu. Baba Jela. Zdravo, deco, ja sam stara novogodišnja jelka, Baba Jela. Draga dečice, ja sam stajala na ovoj novogodišnjoj stolici 364 dana, cele prošle godine. Okitili su me deca, bila su to dobra stara vremena. Dani su prolazili, a ukrasi su počeli malo po malo da ispadaju i ubrzo sam ostala ovako gola, bez ukrasa. Imali veće bruke i sramote za jednu novogodišnju jelku. Evo vidite, od svega što je nekada bio ukrasa na meni i oko mene, ostao je samo ovaj novogodišnji paketić. Nekada davno bio je nov i lepo upakovan. Imao je šarenu mašnu, kakva je to momčina bila. Sve su paketice bile zaljubljene u njega, a ja, kakva sam ja, lepotica bila. Tanka, visoka, razgrnata, cela prošla godina bila je puna veselja, zdravlja i sreće. Igrala sam i pevala bez prestanka. Baba Jelina pesma. O, kako je divno bilo, sa stolice ja sam sijala sva šarena, okićena jelka, lepa, tanka, prava. U toku pevanja se zagrzne kašlje, odjednom joj postaje hladno. Jao, što je hladno, ja sam, znate, stara baka, a bakama je stalno hladno. Kada bi sad na mene pao neki snijeg, smrzla bih se, odmah bih dobila upalu grana ili granitis. Kašlje i kija. Evo, gotovo je, to je kraj, moj život više nema smisao. Dobila sam granitis, jao, šta ću sad? Možda da odem do apoteke i kupim neki čaj. Jao, bole me grane. Odoh, brzo ću se vratiti. Krene pa se vrati. Da, umalo da zaboravim. Pričuvajte mi, molim vas, paketić. Odmah se vraćam. Ostavlja paketić na jedan kraj scene. Odlazi. Druga scena. Jelena Jeca. Ulazi nova novogodišnja jelka, Jelena Jeca. Sva okićena, držeću u ruci svoj lepo upakovani paketić, peva i pleše, pesma Jelena Jece. Divno je biti najlepša jelka, zavešću poznatog Deda Mraza. Ja sam zgodna, firmirana maca, ja sam ovdje najveća faca. Jelena Jeca, nameštajući mašnu paketiću. Jedan novogodišnji paketić ne sme biti šlanjav i neuredan, već doteran i lep, sa najmodernijim papirom i mašnom. Spušta paketić na drugi kraj scene. Jao, koliko je sati! U panici. Uskoro će doći Deda Mraz, a ja se još nisam doterala. Sređuje se. Malo ukrasa ovdje, tako, sad malo ukrasa ovdje, tako, pa malo... Primeti decu u publici. Ej, klinci, zdravo! Izvinite, ja se doterujem pa vas nisam ni primijetila, a nisam se ni predstavila. Ja sam nova novogodišnja jelka, Jelena Jeca, i bit ću sa vama 365 dana u narednoj godini. Došla sam da sačekam Deda Mraza i da najzad zauzmem ovo novogodišnje mesto. Deda Mraz treba da donese još mnogo novih paketića koje će staviti ispod moje krošnje. Jedva čekam da ih vidim, a i njega.
čula sam da je pravi dasa. Ja se ovdje raspričala, a vreme prolazi. Morat ću malo da pospremim ovu novogodišnju sobu. Počinje da posprema i ugleda staru novogodišnji paketić uplašeno. Šta je ovo? Kakvo je ovo čerupano pile? Na šta ovo liči? Mada to nije neko biće sa druge planete. Au, što je strašan, jao! U strahu se odaljava od paketića i sudari se sa babom Jelom, koja se vratila iz apoteke. Baba Jela kine i u tom kijanju oduva Jelenu jecu, koja pada na scenu. Radmila Knežević. Šašavo odeljenje. Odeljenje 7-4 imalo je prosto rečeno onoliko đaka koliko februar ima dana prestupne godine. U odeljenje je tik poslije zvona ušla matematičarka. Samo što nije otvorila dnevnik, pitala je: Nenade, kako se zovu kreće strane pravugla, trougla? Ustani i kaži. Nenad je stajao kao ukopan i oćutao pola minuta, neki kažu namjerno, jer za njega to pitanje je bilo ponižavajuće. Lako, Dejane, nije mogao da podnese ćutalj, pa mu je dobacio: Katete. Dejane, evo ti jedinica zato što šapućeš. Profesorice, ne šapućem, nego naglas govorim. Dobro, Dejane. Uzvratila je profesorica. Evo ti jedinica zato što govoriš naglas. A sad ti, Dejane, kaži šta je romb. Romb je kvadrat na koji se neko naslonio. Opet se prelomio smijeh. A šta je, Dejane, pravugon? Pravugonik je kvadrat na koji je širi nego duži, a može biti i valjak koji drži dijetu. Još samo kaži šta je ravnostrani trougao. Matematičarku kao da su naročito zanimale Dejanove definicije. Ravnostrani trougao je kvadrat kojemu fali jedna strana. Dobro, Dejane. Samo što ga nije dopunila matematičarka. Pošto kod tebe ne može ništa bez kvadrata, evo ti onda u dnevnik jedinica na kvadrat. I što da kažem roditeljima koju sam ocjenu dobio? Izračunaj sam. Izračunala sam profesorice, reći ću im da sam dobio 5 manje 4. Ovim računom si zaslužio 1+. Savo Martinović. Razvigor. Novogodišnja Jelka. Bližila se nova godina, dječak kukaju i se posebno radovao. Svake godine bude sve skoro pa isto, a opet nekako drugačije. Mislio je. I zaista svake godine praznično raspoloženje započne odlaskom u kupovinu. U kupovinu Jelke. Ove je godine Lukin otac odlučio kupiti zasađenu jelku. Duže će biti svježa, duže će mu uživati u njezinoj ljepoti. Govorio je. Toga jutra prije odlaska u kupovinu Luka se toplo obukao. Zima je, treba sve jelke dobro razgledati, pa odabrati najlepšu. To bi moglo potrajati, zaključio je. A kad su oni i otac stigli na ugao njihove ulice, gdje su svake godine prodavali jelke, sačukao ih jedan divan prizor. Puno jelki, čarobno zelenih i mirišljavih. Evo kako je prošla kupovina. Kasnije je Luka pričao prijateljima. Bilo je zanimljivo, pomalo čudno. Kada god bismo otac i ja pogledali udesno ili ulijevo, u nas je uvijek gledala jedna te ista zelena ljepotica. Jelka je bila zaista lijepa i vidjelo se da je jako uporna.
Čak nam i namigivala, vjerovali ili ne. Ne znam kako je to samo uspjevalo. Pitao se Luka. Ona kao da nam je govorila odaberite mene, nećete požaliti. I stvarno nismo imali drugog izbora, već kupiti upravo nju. U stvari, ona je vidjevši dječaka poželjela da je upravo on ponese svojoj kući. Luka je iste večeri okitio svoju jelku, najljepše što je znao, a ona je zablistala u svojoj raskošnoj ljepoti, baš kako i treba za najveselije dane u godini. A kada je prošla stara i došla nova godina, istom upornosti Jelka se borila da je Luka ne izbaci vani na zimu. Kada su poskidali ukrase s nje i dalje je bila jednako lijepa, zelena i mirisna. Tko bi imao srca, ponajmanje Luka, da je izbaci vani na zimu? Ostala je rasti na balkonu do sljedeće nove godine, kada će ponovo okićena zablistati. Upornost Lukine novogodišnje jelke se isplatila. Svojim primjerom Jelka kao da mu je poručivala: Od svojih snova nikad ne smiješ odustati, bili oni mali ili veliki. Eto, to ti poručujem ja, jedna jako uporna novogodišnja jelka. Sonja Škodić. Sovine vijesti iz nesvijesti. Sve novogodišnje priče jedna drugoj pomalo liče. Goran je riješio da promijeni nešto i zbuni drugare vrlo vješto. Kako? Baš ovako. Evo vijesti iz nesvijesti za svu djecu, za sve ljude, da slušaju i da se čude. Javila je sinoć sova, godina nam stiže nova. Otkud sova pravo ima da dolazi sa vijestima, pa znamo valjda ko se zove uoči godine nove. Misliš na djeda Mraza, neka te niko ne vara, jer on je na godišnjem odmoru. Zar sada da se odmara? Ako ne vjeruješ u noćne ptice, pročitaj njegovo pismo glasno, neka ga čuju sva djeca i ljudi, pa će tad svima biti jasno. Uoči godine nove, neću da me niko zove, neću da se jelka kiti, ni darova neće biti. Odmaram se iz inata, jer mi nije stigla plata, i tako mi prazne vreća, neka neko drugi kreće. Nek me mijenja slova stara i sa vama razgovaram, jer se niko i ne sjeti da me pita gdje sam ljeti. A kad se jelka kiti, treba da vas razveselim. A ako mene ikad pita da li ja nešto želim, nemoj da mi iko piše, jer vam neću doći više. Ja sam uvijek bio fer, ali sada sam penzioner. Baš mu je neka boljka, ili voli da se moljka. Jao, baš ste tvrdoglavi, zar ste u to vjerovali? Otkud važe takve vijesti, što dolazi iz nesvijesti? Vidi pametnice, kako vješto glavom vlada. Kad mudruješ, izmišljaš, ti odluči kako sada. Sasvim lako, baš ovako, otvorit ću vrata ova, da godina uđe nova, da muzika sada zasvira u čast mira, da slobodna bude staza, jer evo nam djeda Mraza. Kakva li ovo zbrka, da se sova sa mnom trka? Djeco draga, evo mene, da godina nova krene, sa darova puno vrećom, i sa srećom, Varamačić.